I te karere e pāho ake nei, kua tīmata kē te takahi atu o te kapa tuatahi o te whakataetae ā-rohe o Te Tairāwhiti, arā, o Te Tamararo, ki te takahi atu ki runga i te whatarangi o Tānerore. Nā, me mokowhiti atu tātou ki Tūranganui-ā-Kiwa ki te kōrero ki tētahi o ngā māngai o te whakataetae nei, arā, ki a Willie Te Aho. Tēnā koe, William! Ā, kia ora rā, Scotty, uri o Te Whanoa, kai te mihi. Kia ora rā, e hoa. Nā, kua rongo mātou he whakataetae tamararo nui taioreore kei te haere ake, e 22 ngā kapa nō Te Tairāwhiti ka whakataetae. Āe, tika rawa atu i te mea kei te tū Te Matatini a tērā tau ki roto i Te Tairāwhiti, nā reira, pakari kaha ana te iwi o Te Tairāwhiti ki te whakatū i ngā rōpū nei. Kia puta atu ngā tīma e ono ki roto o Te Matatini. Nō reira, tokoono koutou ngā kapa o Te Tairāwhiti ka tū ki Te Matatini a tērā tau, nē? Āe, tika rawa atu. Kua tīmata kē te whakataetae, he aha ngā whakaritenga mō te ahiahi nei me āpōpō? Ā, e ono ngā kapa ka tū i te ahiahi nei, ā, 15 āpōpō, engari kai reira me kī ngā morehu o tēnei o tātou kaupapa, arā, a Bub, a Pīmia Wehi, a Pihopa Brown Tūrei rātou mā, nā rātou tēnei kaupapa i tīmata. Kei reira rātou i tēnei wā e mātakitaki ana, e tautoko ana i tēnei kaupapa a tātou. Nā, ko wai ētahi o ngā rōpū pakari ka tū ki runga i te whatarangi o Tānerore i roto i ngā rā e tū nei? Ā, ko Hokowhitu a Tū, ā, i runga i te mōhio ko tēnei te whakanui, ā, i te rautau, o te whānautanga mai o Tuini Ngāwai, ka tū rātou, ka tū a Tū Te Manawa Maurea, anō ko Te Waihīrere, me te, me kī, rōpū tuarua o te motu, ko Whāngarā Mai Tawhiti. Nā reira, he nui ngā rōpū ka tū i roto i ngā rā e rua nei. He rōpū hou hei whakatūpato mā aua rōpū e whā rā i whakahuatia mai rā e koe? Ā, tika rawa atu, ko Hauiti tētahi, Hauiti ki Ūawa, ā, kei te tū rātou, ko te, ētahi o rātou i tū i taku taha i roto i Te Waihirere, kua hoki atu ki tērā taha, ā, o rātou, nā reira, ko Hauiti tētahi, ā, ko Mangatū, ā, i roto i te whakataetae i tū ki Waitaha, ko Mangatū tētahi i haere ake ki reira, ā, me te, ā, Whānau-a-Kai Waituhi nō roto anō hoki, ā, i te rohe o Tūranganui-a-Kiwa. Engari, Ko wai ka, ka mōhio, ā, ko wai ka tohu āpōpō ka mōhio tātou. Kia ora rawa atu koe Willie, tēnā koe mō tō whakawātea mai i a koe e hoa, mōhio ana mātou he tangata pukumahi koe nō reira tēnā rā koe. Kia ora rā Scotty. Kia ora. Hei āpōpō hoki e te iwi ka tū te whakataetae ā-rohe o Rangitāne ki Te Papa-i-ōea, ā, i tēnei tau e ono ngā kapa ka whakataetae.